Oy, may breaking news yata tayo. Pastikan tayo manti signal ni Idol Lawrence. Ada kan dati illegal recruitment nga napasamak apo no sa dino ket nagturong pa ikidi. Di kiti pa nakabagi apo iti Philippine National Police San Nicolas. Ijay Metro Manila. Detalye ka dito manipod pa lang kini Idol Lawrence exclusive from PNP San Nicolas. IFM News. IFM News. IFM News. Police report. Idol Lawrence, come in. Napantiniliw dagiti kameng ti PNP San Nicolas iti panangidaulo ni Police Captain Sigman Benigno Kadwada dagiti kameng ti RID1 RA Ilocos Norte PIU INPPO ken kastapayan ti RMFB1 ken QCPD Station 11 iti maysa a babae nga agnanaed iti Asmara Sun Trust Condominium Quezon City babaen ti bileg ti warrant of arrest namuan ati akusado ket agtawen 45 na asawaan ken residente ti barangay 14 San Gregorio San Nicolas Ilocos Norte. Basar ti report iti nailya na pulisya ket natiliw ti akusado gapo iti kaso a crime of illegal recruitment large scale ken awan tinairekomendar a piyansa ken kuana para iti temporaryo apan nakawaya-wayana ti akusado ket adan ti kustudiyar ti PNP San Nicolas. Idol Lawrence, sabayag dito yung birbiro ken dan kasjay adot na biktima na dito Ilocos Norte. Yes, Idol Bernard Basar, iti mapakaunang panakisarsalita tayo ken ni Police Captain Sigman Benigno ket idi pay lang napalpalabas nga bulan bulan ket ditoy nga adan dagitay naibagbaga kadakwada nga detoy residente iti barangay 14 San Gregorio San Nicolas Ilocos 14 Norte. Yes. Along the poblacion detoy 14 di amin. Buwan. Okay. Malay po dito nagkabil nga bagat so Idol Bernard. Jemanen. Apay ni salud lang digiti kakailian tayo kan digiti kamarites iti social media. Apay nakadumot ti mapaspasamak kita ngay San Nicolas. Isupa. Saruno Idol Lawrence. Oh. Ngem mostly ket di Idol Bernard kunan ni Apo Sigman idi nagsarita kami nga awan ti kamera kada mic aket ubra andala ang iti obrada akas bilang trabaho da deta ang deta pakitaan nga no nagagat ka nga police officer amom no ana digiti mapaspasamak iti aglawlaw awan mapalusutan dita San Nicolas ka digito nga gondaway. It's a commendation also for the PNP force ng San Nicolas Ilocos Norte. So ayan natatan adad to yan. Adan iti kustudiyar ti PNP San Nicolas Idol Bernard. Mano nga ta tinaluklukunan nga taga Ilocos Norte. Large scale kuna namo so ado so han lang nga Ilocos Norte mabalin pa nga ada pa in recruit at Ilocos Sur, Cagayan, Manila. Magkanahan lang thousands, baka di man pa milyon. Dito nalukluko na. Gun ata, awan mo't na-recommendar nga piyan sa kengkuanan, Idol Bernard. Ay, sos, ginoo ko. Ay, nako. Narigat ag-recruit. Narigat ag-recruit. Di ka ag-recruit. So nga, narigat pa ag-recruit dito. Okay, go ahead, recruiter. Go ahead, reporter. News reporter. Small recruiter. Okay, para ti IFM News, Idol Lawrence Martinez, tatak, RMN.